Audio Jungle. Audio Jungle. Kapag ni Maria Kising ti takuk huk lam sawa hai sini Tribrama mi TV North East India ni kok salai pandawo tini sing ta kaisa ala da clay ma phaikan no ni biskango tamani bagai himba je borok je chakra je abake je borok mon chakra je no ni biskango phai tongo no ni biskango tu tongo sing panda khlai na bagai bong kai kroksa frungnai ung phano mane langmo yakhe sini bororoni langma bahike belangmo bahike tongnai obroni bising tino hoda hamkrai ni samung tei bahike sing thinango mane kusuk kotor kologo thangmanai obahaino kaisa phrangnai eba kheba bo belakini sin dofano hamjaknai sini hodana hamjaknai sini borongram chakrajuk semoli ngai chakrajuk no sini mamita TV North East India ni bekhakti lamsab belai no hambai gapuilau na ang sungnamu sumakai chakrajuk no kai nini kami rok te bo kami rok bufru ni bo kami wa bufru asai te bo rung no rok pori kisa nai tongne lukurong no sawi khana dekhe belekhe na chanai acha ani asai mani kami hinkai sifai para lembo sara site ni ronga go hike aro achai khang hike porima bani kami ni school of pula porikha sifai para jp school aboni pore hinke class 6 of porifru hinke ang kamalghat higher secondary school of porikha aboni pore hinke ang women's college poriphai kya on pore MA khaika MA complete khaimani sai sikang no job pomang kha job man khai ke hambai gai truk sing sungmuni phaising ko thanglai ne gai jakra jung no ke sung to saimano nang to kroksa phrungnai hinpa no phrungnai pano nang resap mo musubung ro no belagina hamza go ni sing ang sakbai tang bo saimano ke sing khubu khana kan no bonukha ga abono ang no sungna musuma khai tabuk te kaisa sungna musaka awa haise resapung ni hafaro eba resapung ni bero bo joraro ni simi eba bo sal rok krung khana chin nai tonai rukulong na tia sawi khana deke belakena chanai acha rasama ni kaitani age ni simene charin simen ang khub rasama ni ke hamjago ke ani babu bo age risa gamte khub mosutna krung bo sumai tamna bo krung ge bo age orchestra rok khayo ne khana kang haipano abo to charai fro ni simi khana heme haipano ang khai charin simen rasama no belai no hamjago khabai no ke tabo kisa nije bo jehetu service khaika ba ke nije yago income source do phai ke ani bokhani mojong mane kisa apply khai nai gena ne ang kisa resap nai mane ta ani resap mongkai ka ek boshor romine ang gan bosorung tongo janto bumik sini tipra hasen no khraksa khub gidar tamna grang bini bini gidasri bumik bai bobai hinke ang gan surung tong ta ek boshor romi ang surung tong gan belakina hambai ke nai tonai lukuro khana sini chakra joni khubte ngai jeng especially tini je kok panda to kok salaiman ni sing ka basung sungmuni phaisakon thanglai na truk le ma yapini ma barok lai nai ngai chakra jungna ang teke sungna musuma ka ba haise sung to langma kaisa tamhinai lama kaisa mungsa sakpan ungna thanga ke borisa bung mane resapna gereng phanang di ba bo mane jakunu kaisa kola kotrong na thanga ke kroksa na nugui ba kroksa ni yakromui na phaya ba ga obono rege angno sungna musama ka pese nengle saboni yakromui o resapni haparo oma ke gereng kha ba sini o je tamhinane rebayok gereng kha kisa sawi khana ke belakena hamnai amne ke ani kami side ni sini jatong khraksa ke bini mong khai to manik saimano jotono sin takung manik ni kong to sai lap kri boto belekna khraksa samne kre ke borok khai borok rjap tong hne khna oi ani kami side ni bo ke bini khorang belai ka ke ang bo kisa ni jino chai to goi nai mo chong kha ke tai khraksa ani school no pori thanga cherai olen khub cherai ka ham ke bo bor jap jak no gobang ma rjap mo rjap kha ke ang bono sakata ani rjap na mo chong mani kong no ke bo afro saka me ma acha thik আছে ang no rjap na kaisa gano hne acha ke afro kai chang মোটামুটি রিহার্সাল লগা এক বছর ধরে রিহার্সাল মানে পরে তাবো গানে ও গান রিলিজ না নাই তো রেকর্ডিং কমপ্লিট খাই পেখা
Ngay nasingi tong kana nasingi tong di khazani takute bohu song sin sakra to sakana bini resap mong khorok ni kri resap mong nong na ble apo duet resap mong resap mong no naya bagi norok Tripura mami TV North East India ni YouTube channel ni bising kitri nogi manne ngay ang sakra jono kisa koina mu soma ke resap mong kisa henari khnari mang hang kai chin nai to na lokurok tong hasaga ne ang khakhau kisa khnari mang hang kai just line tang nei sek acha Jaduni kok mangle muani khlai jagma se oda chikon muani khlai jagma se Aw belakina hambai nai donai khazanel takute bohuk song te mare kiching gangke belakina ro khana khana belakina khorang khati ber subject or sap mong khana nan bage eba naina ni bage nro cinema mita TV no soya wi nai tong di ngai paithak ni bukhakon thanglai na truk truk sing jora to kebro nai singya jora ni bising khajak ba ngai tabuk tai kaisa singmo ni bukhak thangnai singmo ke obahai tam hinai resap mong ni haparo eba mane ohukum no tui samung tangna thangtani hoda hamkra ni samung tangtani mungsa se kebe muro da phaika kisa sawi khnai ke janai kebe mung to abo phainai no je kono kam khaina thangkai puila sakang kebe mung je phaigra nai abo to ke singkhai to khorokcha tam hunsanai family khajak singkai jak borjak bosa butei gena chini no khugo jotono joint family tong bakra je khoite surkhai jong jotono tong ha ka jaga jodi no hamjuk khorokcha rachano thangkai bin thani busuk kebe mung phai abo ang niji saimano realize khayo ke ang ani bakhani mosongmano tang ego purna khaina nangnai aun bange ang puilano ang harmonium paikha painai ke noga srangmani ang doga so chima srango ke borok bo jotono doga soi mane kaisa expression tabo jotono buji man bole abon pore ke ang tang khaika ani satcha ko kaisa room tongo aro ha joto mani na toni reja go khaita ke ajago ani harmonium no talang thaka ke daily fungai ke na ang dakte na busao fungni 4:30 5টা rogo busao ang tam khai ang ar thangne 2 ঘন্টা মতন rehearsal আর try khai ke কোন সময় ke shari go man ke shari go khayo ke fungono beshir bak khai jago bhaita karon chere bechi kon gna ge borong to nursery bo borti khairika ge bina online class tongo 5 7টা abo khaina na to maintain khaina na abo ab bisingo na ang ni jino bhai ke khayuta aw mari kiching khapun liku song khana kana ngro sini sakra jani khukti aw borok ngi asai phaigang ke o hayungo kebo kebong kri hini kri joto na kebong tong haipano o kebong ni bisingti pano sing borok ba musungma tonga ba kebong no yak kebong no kasre buino eba kebong no husawi no sing buskani lamo mahimo Obahaino hingga guys to panda pairan bekatang sinai hingga angtai guys sin sakra jona paithak singna musung sinai nai tongnai lukurok no eban sini nai tongnai khajani takote bu hastani lukurok no omo hai ingtong jorao boma hai kokasana musung nang sini jora katalni chaksa chalai rong no boma hai kokasana musung sini sarang ka belekina sanai tabuk to corona ni season to saimano jotono corona gabon bagai nijino kaham tona ni bagai hangkai sengtam khaina nangnai daily fungai ke hangkai tei ko to muthongai aro nang lebu hasing rei som rok doine nangabono nangai aba totora gargil khainai ei sari ko waisa bhagi khaikai nijino septi narang mannai ba immunity barina bagai dot kutung rong nungka samung numung kaham sawoinai hingke abo to tongna nangnai jotono gabon bising wote kisa koimo sanamo jongo je oma mita channel ketal ongkhormani ba bongno support khaiti jotono ke nai tongba di jotono hingke nongni hamjang man khai borok bo tebo kuchugo kasai mannai hini kha khayo ang aw belakina hambai chakra jukno aw nai tongnai khapuni takote bohusong mare kiching jora to kebro nasingya jora lai thango oba haikino sengtini pandano ma pairisnai nor khana sini hastani khoroksa hoda hamkrai tei khoroksa frungnai juk yake chakra juk bo belakino sini dofa hoda sini hukumuno ti samung khlai tongo eba thirango khlainani bo tabuk thinango khlainani ba chaito ge butongo truk ba tabuk khlai butongo oba haikino sengtini bobe kok salaika nor bo khana bo ma hai kok saka faidi hingai sengtini sini pandarama mathak laisinai ang baithako obono nong koina musungo sini
Tripura ma Mita TV North East India no like share subscribe te comment khai di ketal video nanya bagi okok sawina ang noni biskango tini panda ma pai disne jotona hambai khulumkha